Jak? Że chcesz być podniesiony. Chcę! O, dzięki. Uwaga, granat! O kurde, za nami! Dobra, Zginął. Trzymaj. Oj, to jest złe miejsce, nie idźmy tędy. rzućcie apteczkę jaką. O, dzięki. Którym ja nie mam jak! Pomóżcie mu! Gdzie on jest? Już! No leży taki trup martwy, no. Na lewo koń, panowie, i czołg. Uwaga, tam jest bardzo dużo snajperów. Cholera. Nowy. Matko A, boska, i ile dwa tu auta snajperów jest. opancerzone są. Musimy iść jakoś inaczej. Zarządzam flankę prawą stroną, panowie. Tak jest, Idziemy. tak, ja tu się zgadzam. O, oberwam trochę. Kurde, prawie apteczką dostałem w głowę, ale na szczęście przeżyłem. Ej, jak ta gra zajebiście wygląda, ja pierdzielę. Czołg! Uwaga! Wyszedł. Zginął. Leży Co Przed mu nami, się przed tak nami. kręciło wokół pasa? z prawej za murkiem. Dostał, ale żyje. Skoczyłem Na koniu! Kurde! Dobra, dzięki, panowie. Apteczka jakaś by się Koń przydała. został. Koń został, Dzięki. opuszczony koń. To są emocje. Dobra. Tutaj na blisko jest, za murkiem. I drugi, dobra, Chłopaki. leży. Dobra robota, Leży. dobra Jestem robota. huzarem, ostatnim huzarem. Jestem Na za tobą! pustyni. Dobra, Jedz! wbijamy. Zabity. Jeszcze jeden. O, mam go łopatą! O kurde, rozstrzelał mnie. Macie Kurde, tutaj Remigiusz te- nie żyje. Pyk. Panowie, jestem bardzo blisko na czele. Tam Nie snajper mam jest. amunicji, nie mam amunicji. Uciekać. Uważaj, Juchi, tu na wzgórzu ktoś był. Tak? Na koniu, Przy koniu gościu i na koniu też. Plecy tam ktoś robić chce. Chyba. Nie, na plecach czysto. Jeden na koniu wjechał. Dobra, mam go. A to łosiu był. Matko bomby! No, trudno. Dobra, Uważajcie, tam jest gościu z... w lewych ruinach jest dwóch. Co najmniej. Medyk! O, i Medyk! snajper. Padłem. Pomocy. Medyk! Kurwa, panie. Panie ja lekarzu. nawet Nie wiem, kto to... Szybko, Oni rób są mi tak zdjęcie ustawieni. rentgenowskie. Czemu mi nie ratowałeś, Panie! Tomek? Pomocy. Umarłem. Ja, już dobra. Teraz to Kurde, już... jestem ostatni. Kurde. O że Boże, drugiej tak, osoby na tej, koniku nie można nie wiem, wieść. czy wody nam starczy, żeby dotrzeć do... Uwaga, tego jedzie punktu. auto. A, to jest ten, ciężko opancerzony gościu, to uwaga. A, kurde. Kurwem! Co to było? Panie, Zginąłem. Armagedon. Ej, muszę togla na celowanie sobie ustawić. Chryste, panie. Ciężkie pojazdy tutaj były. Ej, ale Zgon za zgonem, powiem panowie. wam, że się bawiłem fajnie przez ten atak. Krótko, ale treściwie. Ma atak serca. Tu miałem Niklaus. Panie dowódco, gdzie deployujemy? Deployujemy na by, ale uwaga na snajper. Kurde, tam są ciężkie wal... O! Z lewej coś wali. Auto opancerzone stoi. Na torach. Nie wiecie, gdzie jest ten, żeby zooma mieć na toglu, a nie na przytrzymywanie? Noż to się po prostu w W głowie nie gameplayu mieści. powinno być. Gameplay. Panowie, proszę na mnie, potrzebuję wsparcia na punkcie Już. C. Dobra, już jestem. Fenomenalnie. Wchodzę. Chodź, Rok, Kurde, chodź. niedobrze wyglądasz, Kromka. Masz ręcznik na głowie. Mam go, mam kuchara. Jest drugi. Nadjeżdżam! Ja go kurde, Przypuszczam atak. ja go kurde Zagrzałeś, Juchi. obcyrkluję. Szkoda, że nie Bierzemy mogę ten punkt, usiąść panowie. przy tobie na tym koniu. Jeszcze jeden tam jest! O, cholera! Zginął. Pomocy! Na Brawo. Plecy. Potrzebuję leczenia. Proszę bardzo. Dobra, bierzmy tę antenę, panowie. No i mamy. Snajper! Snajper! Kurde, gdzie on jest? Ja go nie widzę Od w ogóle. północy! Panowie, 160 do 164, 5 tiketów różnicy. W domku z tym z dziurą taką. Walę tam granat. Dawaj. Przegraliśmy. Dobra, dostał, ale żyje jeszcze. Dobra, idę go tu porobić. Konia, Zabiłem. jedzie konno. A. O nie, O, co? no! No nie, ale... Wygrałem!
Ale kurde, było wyrównanie bez mała. A teraz może zmienię drużynę, w końcu się może uda. Próbuj. O, widzę, że High Scorer gra w tego, grał w Command Conquera. No nieźle. Ej, ale klimat jest spoko tutaj, co? No, No jest, kurde, jest. klimat to się robi jak ten pociąg pancerny wjeżdża dopiero. Ripcot, kurde. A to już było wiadomo... Oje. Ale mi się podobał na Gamescomie ten pokaz koda, więc kurde też zagram. No trudno. No trudno. No, są tacy, co im się to podoba, no. Dobra panowie, 10 sekund do następnej rundy. Strasznie długo się czeka na następne rundy. Muszą to zmienić. Nie ma co tu robić, nie? Tak za bardzo w tym. W dzienście jest pokazane, w czym dany skład jest najlepszy, więc jak się gra drużynowo, to można jeszcze jakieś takie tematy współzawodnictwa zrobić. Można. Dobra. To ja będę Team Sour najlepszy w Full. jeździe konnej. Wow, To wsiada? Plecak ci się rusza. Dobra, Chaos. Kromka, czekaj, Jej. czekaj. Co mi się rusza? O, A mój koń się panie. nie chce zatrzymać. Kurde, jak w O życiu. panie, Stój! to dobrze. Kromka, czekaj, Ale mam czekaj, fulla, mam kurde. fulla. Aha, no to jest ciul, dobra. A spróbuj wsiąść na auto, zobaczymy czy się da Czekaj. przeskoczyć po prostu. O, no. Pa, O, działa! właśnie. Czekaj, może reszta też będzie chciała. Boże, bomby mi tu spadają przed twarzy. O, Ej, no działa. weźcie, bo mi koń się gubił. Jak w życiu. Jedziemy. Nie wiedziałem, że się tak da. Kurde, no czuję, że jak będą strzelać, to ja mogę pierwszy To jest spaść jakiś z miotacz rowerka, ognia ale... zamknięty w tym? Jest. Jest, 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 jest. Wow. Jaka faza. Ej, patrzcie, Ciekawe, mogę nawet że można mogę znaleźć, wstawać co? i ten. HS zaraz będzie, słuchajcie, Zew Wojny go wyciągnął z Overwatcha. Jak ty się tam trzymasz, Niklaus, na tym aucie? Matko Kurde, boska? bo ja mam takie buty lepkie. Już ja tu skaczę. Ej, Chyba samolot. przesadziłem. Ej, samolot leci. Już go walimy. Wyjechałem koniem za mapę. Kurde! O kurde! Nie, zdezerterowałem koniem. Ja się kładę na oponie. O! Dobra, nie wytrzymałem. Uważajcie, bo tu ktoś Próby. wyskoczył. No, Gdzie ktoś jest do was strzelał? A, Tutaj jest jeden gościu. Plecy, tyle się nabiegałem. Dobra, Rok, trafiłem go. Weź go tam. Dobrze, Robi. że O! go próbowałem go A nie, to ściąć. Kromka mnie, kurde, Kromka, oskurował. rzuć no jakieś te, Dobra, już jakieś nie leki. żyję. Dzięki. Chcesz Rok snajpę Dobra robota, przeciwpancerną? panowie. To? Chcesz snajpę przeciwpancerną? Taką bardzo mocną? Nie mam przeciwpancernego Ej, kurde, ja bym konia, chciał. wiesz. Gdzie takie coś jest? O, to Tu za są późno. zbroje. Podniosłem. O, A ja jestem medykiem, jak coś, to będę was leczył. Dokąd, panie sierżancie? Auto by trzeba było, bo ja tutaj na Ej, piechotę... weźmy ten to- wózek, podepnijmy pod Bomby! tego konia. Wow. Nie, odejdź z O, tego tu, działa. tu mamy autko, Dobra, mamy dobra, auto. wsiadać panowie. Ty, Kromek, a co ty jesteś taki Assassin's Creed? Jaki Assassin's? Bo wziąłem... Masz taką maskę A, i w ogóle... tak, bo jestem, kurde, tank tym, hunterem. o pies, Dobra, jedziemy. jakiegoś Heja! na głowie. O, ty, ja nie wiedziałem, że to można obracać. Rok jako koń możesz szybciej pobiec nam na G. Przed nami! Przed nami! Dostał. No już nie żyje, już nie żyje. O kurde, bele. Jak to wygląda mega. Uwaga, samolot! Strajfuj! Kurde! Strajfuj! Za niemieckie O, kebaby! No, Kurde, no nie! Co się stało? Cameron nas załatwił. No kurde, Gota G4 Bomber zbombował. Kurde. Lol, Widzę łowcę wasz orenów koń. zabiłem. Cię na Znaczy Mandrake'a. wasz pojazd jest, tylko zostałem sam. Ktoś nam na E atakuje. Dobra, to idziemy. Nie, jesteśmy blisko C. Chodźcie chłopaki tu na C. Dobra. No Dobra, kurde, to ja się już zrespiłem, jadę. żeby bronić. A, idźcie wy. Tam powinien być jakiś samochód. O, Wziąłbym na lewa! konia, ale A, lepiej nie. O kurde! lepiej nie. Co to się... Prawa, 3. Ja, mam go jednego. Miotacz ognia jest. Kurde bele. O, jest!
Ciekawe, czy z szablą się jedzie szybciej. Dzień dobry. Tak samo. Dobry. Cześć, hejs. Hej, o. A to ja tutaj Można wyczulony. do was jakoś dołączyć? No Nie, Rachel, pewnie. nawet trzeba. A jak to zrobić? Musisz Na znaleźć serwer musisz. serwer. O, Łosiu, wybacz. Nie, a jak Ale mnie biegłem za uratowałeś. Wybacz. Ja pierniczę. Snajper w Słuchajcie, domku, bo- w drzwiach. Ja mam konto od widza, więc musiałbym tak kogoś jak chyba my. od was dodać do znajomych. Kogo O mam panie, wpisać? jakiś coughing się chyba Co pojawił. serwer wyszukaj, tak będzie najłatwiej po prostu. Serwer? Tak, A, serwer tam numer 38. Kurde, weźcie ludzie, podajcie ten numer serwera. 3867. Właśnie. okej. Samolot. Samolot. Przeciwnicy są. Dobra, Rok, ja już tam się na tobie szpawnię. Ale coś nie mogę, czyli jest akcja jakaś. O, już Dobra, mogę. dobra. Kucam pod tym i... Tam jest przeciwnik tutaj, koło tej drabiny na górze. Jak Tam. Na mnie górze? zabił. Dobra. Znaczy był tam, ale czy jest tu nadal? Oni są na górze wszędzie, kurde. A jest. Dostał. Uwaga. Ej, komuś jak z tych medycznych kurde rzeczy strzelać, bo to jest ciężkie, strasznie. No O masz kurde, dwa tryby jest- ognia. tak, Masz albo 11 osób w automatyczne, No kolejce. wiem, ale albo który jest ten? pojedyncze. Na bliskim Ej, on tam automatyczne. dalej jest, kurde. Generalnie... Wow. Gdzie jest ten samolot? Niklas, Widział? na dole, pod nami pierun. Dobra. Na automacie wszystko będziesz jechał, a jak coś A, mam pystkujesz, go. to pystkujesz i tyle, no nie? Dobra. A nie będziecie panowie zmieniać serwera czy coś, bo przez 11 osób w kolejce, bo nigdy nie dołączę. My nie Znaczy, na razie jest ciężko z nimi, żeby znaleźć jakiś taki, co nie jest pełny, albo całkiem pusty, nie? Aha. No, Ale to myślę, możemy że to się potem- będzie To się poprawiało. wypełni potem, wiesz, jak No, dołączymy chciałem- wszyscy, Chciałem live'a wrócimy niestety. publicznie, to... Dobra, tam stoi, kurde, czołg. Przy Ja tu Ej, z C. prawej gdzieś strzelają, z prawej gdzieś Na C, strzelają. na C. I z prawej strony są w tej takiej Właśnie tu chatce Niklas choby gdzieś. pochowane. Gdzie? Jest taka chatka, taka mała. I tam ktoś jest. Za flagą, po prawej. O, Tak, z tyłu tak, idą, tak. włażą do domu. Po schodach. O, w dupę. Do was? Tak, na górze macie. Tak, weszli. No, No, weszli mamy już tam. czołg, wiesz, tutaj z O przodu. matko, Kromuś, ja proszę o ten. Już. W domku na górze. A, dobra, już. Pomyślicie, czy nie? Wiem, Ten czołg poszedł w diabły. wykrwawiłem. Prawi No synka dlaczego kliknąłem 2 razy na was, a się Oj, zrespiłem kurde, znowu Rok, na- za nami! Tutaj. Tak, bo jak klikasz, a nie jest gotowy i Łowca klikasz 2 orenów. razy, musisz być pewny, że jest deploy. O kurde. Zanim dasz, bo czasami ktoś jest wyszarzały, bo toczy walkę, nie? No, kliknąłem na ten, wydaje mi się, że wiesz, na punkt klikałem. Juchi, o kurde, lecimy razem, uważaj, Cześć, żebyś nie Rocky. strzelił w głowę. Chyba Kromka, ja za Dobrze tobą. latasz? Bo ja dostaję Dobrze zawodnik w latam jako głowę. tako, okej. O, walą O, skądś. walą. Snajper mi się wydaje. O Jezu! W budynki. O, panie pilocie! Strzelają do nas! Dziura w samolocie. Z tyłu! Strzelają do nas! Kurde. Widzę A, właśnie, widzę, nie, że nie mamy. Juchi, nie odlatuj za Naprawię daleko. go, potem- naprawię go No, jakoś. dobrze, naprawiaj ogon, dobrze. Wyciągnij swoje długie ręce. Tylko uważaj, byśmy się Okej. Kurde, wziął i naprawił ogon, po prostu nie do wiary. Dobrze, Na dobry młotek. jest to, co? Dobry, jesteś dobry, no. Oj, to powinno być Ja tak, że jak jestem się taki bardziej gwiźnie, to koń przeciwlotniczy, przybiega i dobra. można jechać na nim. Trzeba biegać. Nie widzę tu nikogo. Ale żeś górę okrążył. Okej. Ale Nie- cię nosi. Widzisz gdzieś jakiś samolot? Wroga? Jest na E, na przebiega E. gościu samolot. ulicę. Tu jest. Nie, to jest nasz. Nie, to jest nasz. Kogoś wywaliło od nas, bo jest jakiś Adam Cobb. Jak chcesz, możesz Faktycznie. Rocky wyskoczyć Kobra. zawsze, co nie? Lewa, Ja lubię sobie lewa. popatrzeć teraz ostatnio. Kurde. Panowie, gdzie na C gdzieś, co? Przecież... Oje. Samolotów Na nie C, widać na C, żadnych. cały czas na C. Z tyłu górka. No, Cholera, Gdzieś no tam nie coś widzę. z góry. Rocky, strzelaj tam do nich? A nie macie już. Nie, już wysiadłem, wiesz? Okej. Okej, przejmujemy. Mam ale tu dobre się coś pozycje. dzieje. Dobra, Rok, to ja tam się Ja sobie szpawnię. naprawię. Skąd, Kromek? Widać Tego tu kogoś. No Jest. Dobra, musisz na mnie Snajper, spawnować. kurde, snajper daleko. I jeden na koniu jedzie gościu. Już nie Dobra, jedzie. odjechał. Drugi jedzie. A, dostał. Prawilny O, kurde, bigos. plec.
O, za późno. No widzisz, no. Potrzebny jest Maciek jakiś dostał. support, żeby miny rozłożyć. No. Nikt tam nie wejdzie. Dobra, Kromka, to ja się szpawnię na tobie. To ja mogę być tym supportem, co tam wejdzie. Jak tam, Kromek, toczysz jakąś potyczkę? Toczę potyczkę ze snajperem na dystansie 200 metrów i staram mu się uciec. I udało mi się to. Chodź tutaj, Dobra. graba. Aha, ty masz sam sobie uzupełnisz, spoko. Ale widzę, że też leczysz. Przed nami Kromek. Dobra. Potrzebuję jakiegoś zwiadowcy, to ja zajmę budynek, założę pułapki, żeby mógł sobie strzelać. Ale Snajper snajper. za skałą wbiegł do budynku włazi. Dobra, jestem dalej za tą skałą. Ale poszczelony mocno. Jestem na C, panowie. Mamy wsparcie. Oła, dało. Zabiłem jednego. W tym domku obok jest też. Tam, gdzie ty, graba, zginąłeś. Czemu mnie w składzie nie ma już? Mówiliśmy, że kogoś woliło. Złe miejsce. Który to skład był? Duff. Nie, czarny. O, ale się rozbił, kurde. To jestem. Dzięki. Dobra. Za nami, niech to... Pojazd, Kurde! pojazd, pojazd. O! Ale cię nadział na swój No. bagnet. O, matko. Pamiętajcie panowie, że na Czołg. na podboju Co? w Jak on to jedynce przeżył? w ogóle nie liczą się kile, tylko i wyłącznie punkty przejmowane. Także trzeba Dobra. biegać. Ło! Dobra, Muszę mam go. zmienić obłożenie klawiatury, nie wszystko mam. Niklas, zbieg do Ja ciebie! pierdzielę! Dobra, nie żyję. Ale to był fart. Naprzeciw w domku w drzwiach stoją. Dobra, mam go. Matko boska. Jak tam, Yuki? Jestem tutaj, Boże, nie wiem gdzie. Nie wiem gdzie. Nie mam bladego pojęcia gdzie. O, dziękuję. Jak Wow. jest? Mam gościa. Łowca orenów. Uwaga, na parterze. Tak, wchodzę. Zbieg! Dobra. Jeden wchodzi na górę, na pięterko chyba. Załatwiłem go. Nie, na piętro czyste. A nie, jest! Kurde, jest jeden na górze. W tym pokoju na lewo od schodów. Y. U. U. Q. Jezu, ile ich tu jest, to jest masakra. Trzeba by jakieś te Dzięki, miny, Tomek. albo nie, tu Proszę bardzo. jest. To jeszcze by się O Jezu, przydała idę ich tutaj na jedna, zewnątrz, na przy zewnątrz. schodach. Masa ludzi. Pił! Mam go. moją minę. Ła. No tu assault. Strasznie ich tu dużo. O Drugi. Jezus, Marek, chyba dostałem łopatą. Co tu się działo? Jak rany boskie. Jak to się stało? Ktoś mnie skrzesił, uwaga, on wbiega tutaj jeszcze. Dobra, wracam. Na kromce się szpawnie. No dobra. Na pustyni gorąco strasznie, Kromek, powiem ci. Nie, gorący chłopak na pustyni gorąco. Karabiny się topią. Pasujecie do siebie. A, Oje. ciepło. Nie wiem, czy strzelanie do Ale tych lżejszych pojazdów ma sens? Nie. A zależy jaką klasą. Znaczy w Jeśli jesteś snajperze masz tą snajperem, amunicję, nie? tak. Specjalną. Amunicję Magnum. To wiem, to wiesz. Ale to lepiej po Assaulta wołać i on ma sporo rzeczy, które mogą rozwalić taki czołg. Tu ktoś kamikadze zrobił. Ma dynamit. Kurde, ale wyrwę zrobił. No. Ale dobrze, taki okop to się przyda nam. No. Ale fajne jest to, że można naprawdę wysadzić ziemię i zrobić sobie No od taką granata dziurę, nawet takie leje się robią, chować nie? sobie. Ja, mnie gościu koniem przejechał z tyłu. Straszna śmierć. O ja. A ty powiesz, że Photoshop. Zabiłem go i jego konia. No i dobrze. Niech jego koń już nigdy nie wstanie. Czemu mój? Siedzę w okopie, jakby ktoś potrzebował, to już bardzo dobrze jest tutaj. To lepsze niż krzaki.
Uwaga, a nie, to nasz samolot, kurde. To czemu on tutaj walił? Ale Przyjmujemy ten tę miotacz antenę. płomieni pięknie wygląda. Przyjmuję. A ten miotacz ognia to on, O jego Boże! się zbiera? Jak tą snajperę taką? Tak. Czy... Aha, dobra. Ja pitole, jak to wygląda. Plecy nam robią. Idę za dachu- tym z na miotaczem dachach są. płomieni. O, będzie O, pociąg. pociąg. Jedzie pociąg z daleka. Kurde, jakiś, co ja dostałem tutaj? Jakiś fosforowy granat. Poszedł. Masakra, ale ta gra Jeden- jest naprawdę piękna. Angol w domku stoi. Jakieś rozkazy, Kromek? Niech no ja się zrespię tylko. Oła. Macie amunicję? Komu? Ej, co to tak kurde oślepia tutaj cały czas? To jakiś To jest fosforowy... jaki... Aha, to jest... Ja pierdzielę. Trudno powiedzieć, stary. Dobra, za kromką. Jak zielone to chlor. Wunderwaffe. George, idziemy do George'a. O, jedzie już pociąg. Ciuf, ciuf! Oj, nie radzę iść na D teraz. O cholera. O, fuck. Ale wbił panie. Plecy nam. Jak bombowiec i idę bombardować. A go idzie rozwalić jakoś, nie? Kto Tak, gra Kromek z medykiem? prawej, z prawej był. Wyskoczył gdzieś przed nami teraz. Koń poleciał, widziałeś? Gdzie? W Tam? budynku po prawej. Ten przed nami tutaj. I jeep Gdzie ten jeszcze pociąg? No, odjechał tam w dalej stronę za B. B bardziej. A, przyjmijmy A, to widzę za- go już. Jezu, ledwo go zabiłem. Wow, o! Zostałem. O cholera, koleś wszedł tam z pleców. No. Nawet nie myślałem, kurde, dwóch miałem swoich za plecami. Snajper. Nie spodziewałem się. A, pod co wielki Dobra. czołg wjechał? Okej. Kurde, samoloty się tu... Wydasz rozkaz na cel? Matko Czy mamy boska. jakiś- No wydam, zrespię się. Kurde. Robię. No na C kurde dalej czołg tutaj centralnie na fladze stoi. Ojeju, jeju. Wow. No to postałem. O kurde. Nie ma szans z tym. Trzeba jakiegoś assaulta mieć chyba. Nie mam, ale nic mu nie zrobiłem. Nic mu nie zrobiłem. Dobra. Na kim tutaj? Co proponujecie? Na F? O, Na C? Ja idę na C. Ja się tu... Biorę assaulta i Yuki, jestem z tobą. Uważaj, bo tam czołg wielki. Ujo, pitol. Czekaj. Czołg wjechał, jakiś koleś jeszcze. Kurde, teraz to mamy rzeź tu straszną. O kurde! biegnie gościu. Gdzie jest ten Na lewo. czołg? Wiesz co, on jeździ tam. O, tutaj. O kur... Proponuję na B, panowie. Się odpaliłem. No, ale giniemy tu po prostu. No teraz to jest Piekają bardzo równo, co? zmiany. To ten pociąg jest jedynym pocieszeniem. Że wy jesteście w składzie tym gorszym. O Boże drogi. Łosiu, zrobimy sobie wyrazem swój skład? No ja dobra, to ja zaraz wychodzę. Tylko tu To napiszę założę- właśnie z karabinu. Skład George. To To zapraszam zaraz cię. dołączam do pana George'a. George? jest? George. Prosto. George Siadacie? prosto z drzewa. A grabatyś jest Loki, nie? No kurczę, raczej. No trudno. Chodź, biegniemy. No, Dobrze, ja nie wiem typie. czy... Kurde, Weź rozstaw to działo. a tam się dalej, tam się ten fosfor dalej świeci. Jest. Co to jest? Co tu się w ogóle dzieje w tej grze, to nie mam pytań, kurde. 64 osoby. Dobra. Jakaś burza się zrobiła piaskowa. Uwaga, źli ludzie nadbiegają. O który punkt walczycie? Tak To zapytam. mam wrażenie, że o każdy. O własne życie. O C. Dobra. Ja jestem w pociągu pancernym, są chyba... Nie ma już miejsca, ale zapraszam. Ale chodź do tego składu. Już, tylko... Aha, Co tu się dzieje? Ło, graba, tam za tobą jest gościu. Magnetem mnie zabił. O, dostał drugi.
No jak? Kurde, wbiegł na mnie, przecież go strzelałem. No dobra. Kromek, jesteś na takim podwyższeniu, tak? Jestem już HS. No ale już. Wygrana. Jej. Bart. Wygraliśmy? No, Jak to Niestety. poszło. Przecież oni mieli wszystkie punkty podejmowane. Ale to była bitwa. Ale my zalaliśmy Nie. Niemcy naszymi kebabami. O ja. O Boże, kebaby wygrały jedne. Rzuciłem A, w to typa było granatem, nadjechał samochód z pewnym składem i zdetonowałem go granatem. Wkurza mnie, że te wyniki znikają, jak się wczytuje. Sulejman będzie zadowolony. Teraz nie mogę sobie przełączyć na przykład na skład, zobaczyć, jak żeście sobie zradzili.